Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseliga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boygo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati boygo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Ekero Lucille na Ebon aba America banyor tumwana okurukwanga Ruby Bridge nigo barenge aba America aba Africa ose African American ase Kenya morero karaba manyora nako yachikuika emiakene chingaki Ruby akogenda ase eskuru agasoa ase skuru entangani yarenkuru William France Elementary School skuru eto tabanga enasari kurende gachu ikagaria asago soa ase eskuruiga abaibori kubamanya ng'umwana mumwamu ochire ase klasi ekiga litkoria kabere bakagenda bagachaka korobekana na kurusia abana babo ase eskurueria bagatiga umwana uriye bweka ase eskurue kibako muruserenga umwana oiga no mumwamu mwalimu oyo mumosongo akateba nga tigamasomami na umwana uriya agasomi gubweka ase skurueria astegeka kyumwa komogima no mwako kubwatia boigo akabanere bweka ore ase klasi ekega ekero abantu aba bakonya ko andamana
gosekero bakorobekana ase chipara ekero Ruby akoborigwa n'omwarimu wenki gekogera arenge kubarigereria abantu abaiga agateba tari ng'ana arenge kubarigereria ase eng'encho mbanjete kosabera narenge egere banyare kumanya gwekera bono iga Ruby Bridges nigo are moyo nabwata abana bane na niga are omwegereria bwobwene bw'omwanyabanto ase akorwania okonengetwa kirisankwa gose asokorwa naboigo korwa ase obokenyomba nakio korwania obokenyomba gose nakio okorwania okonengetwa kwa bantu gete ase kenyoro kiao na ribori rito emaragoba ya rero ekero togochaka gotebia ng'a ekionga chinsainye litkurio mwario rio motienyi okane omokoiga ekero togoso motinyu gatano litko ria litoteba bantu bagochengera litkuria bokoremeremo ensengema eria nankyo rero aya naro twakwariganirie ase litko ria rero ase kionga chinsainye nsemo yebimanyererio akoroko Wilson Makori chinkoroko mkate Enoch. Togochaka noroboti orobe kurwase omochie o Nairobi emaragoba ya rero nigo omojumbe o Kasipul omoske Charles Ongondowere arasirwe ensa eyemo nenusu chia abonobotko ase epare emo ase omochie o Nairobi mojumbo yo ocholere ase kero kyobo jumbe gwetera ase tigitia ODM nigo arasobno mosakito Sam Miyenda agotomanya. Nigo yaba omorogobo mobego chia ase bunge ya Kasipul egotoka ase county ya Homa Bay magega y'omubunge bw'ebunge ywe Charles Ongondowere gokwa kweteragwa kwa amasasi omorogobo rero nigo omubunge ywe akwa amasasi n'abantu barenge pigipigi iguru korende omurundi oye ere nanyara koba gagokonyeka mubungo yo nigachorire gwetera ase echama ya ODM oyo gwekera bono iga ore gokora emiremo ase ntunda yaye ya kabere bwango iga nigateba obugima bwaye nigo borasa kong ekige kagire kwirera ogwitwa kwaye ase ritukuria rero koreng'ana na kiroria nigo egekorekia gorekana ense yamo nenusu ya rero maragoba omobere oye nigo gachire ase nkendwe yamo imiyo mochie o Nairobi kuripoteria egetasene ikia Getembe TV inche Sam Miyenda. Ekero abantu bamenyatamo nigo okonyora bakonya kurigererania bobe ase amang'ana tayo kurende ya mataya mukuru ase kenyoro keirianyi bogeka ward ya Kitutu Church South gamra abamo babere barwanire goika ko oyomo koraria oyonde ase ng'encho yaki mosakito dipo nasanya niga gotomanya orboti orwo amana nabanazi tenkanyaro mamuro minto igakwete ntamanyetiaga ime ye kenyoro kairia nyisi kegotoke ward ya bogeka ebunge ya Kitutu Church South nigotokomera nane amateyo mugaka bikundo asaba murabaye babere babete bagotwara chisegi omo goika gosiria obogima bwaye. Jina naitwa Veronica Mwen. Mimi ni bibi ya Isaac. Siku ya Jumamosi tuliamuka vizuri na Isaac. Saka kapika nguo zake pasi anaenda kanisa. Hapo ndio ndugu yake alikuja mpira ile ya kuua ndege na panga na mti wa njembe. Sababu wamekuwa wakishi miaka mingi wakasosana maneno ya shamba. Kuna mti nimeweka kamba, ilikuwa imekauka miaka mingi, mti nimeweka miaka 4 imekaa na hizo kamba. Amekuja ameanza kukata, alikata mara 5 ama 4. Ndio alichukua ile mpira ya ndege. Akamwambia kijana, leo nataka ukufe, nitakuua kabisa lakini unanijua vizuri. Nitakugonga mpaka ukufe kabisa. Wakaanza kupiga Isaka kwa kichwa. Maona ritukeriria Jumamosi igo nyigwete bikuro bitari bya kawaida. Nkaboka bwango kunyana nabokire ngasoka
gochigweka para nkanyora abantu bara abange baichire para ngotaka komanya ningi kegenderete ngotira nkonyora nisako wakirwe orense ngasokie pigipigi yane ngasoka rende tukabatembo beki gorto mwiri nyagitari asenge choma twaro che obeire obe bono nonyo chito ko butoro mwobo yo talinga no mwoba arengera tiko butoro ekyagro ya mate tuboronge tikaturatira no boremo ekyagira ngange torto chikokoreki tochiko gambe kina ma chitali kichesire goika kera nyoreka no mugono kwende moto ina no yo sagu na bukonyo butora nanyana bo ni gobabeire nechisegi asege kegetambe inche mune jirani ga nara rorire binte binge bagokora uyore Robert na Isaac omwabo onde tayi orense chinga kibono babeire bagoikania goika aseke gambero chengor kunyantinge abana baminto ane kera baibori bakwete nje na barendete bono iga babeire bakorwane ngakientambe igoro y'umugondo baraitakanire amanyinga utatiga bono ko bache tuguitana nande agacha kuito yo mwa bagaku ekine kya Jacob mutinyo gatano tare 28 bari gocha gwatirana abantu bakuruko tibache kubwata rituko ryegoro engusana nentinde nigo yanegatiwe gati yabangena babere banyagusira Isaac Bikundo beta 2014 kero mwana yo mukari ngemitinye sita mbona nachire koiranes enge igoro nachite mbona bunasirirega ali nachite koyu na kikyagera tenchenga chachu nimbwata abana baisaka batatu bale hapa serikali niko na shida hapa serikali nioa kuna nyumba alikuwa nayo mimi nilijenga kwangu hii shamba imekula Isaka kama Isaka ameuliwa na ndugu yake tumbo moja ndoli na Isaka njengo kwa na torenere Isaka ngo chale mbakanga chakorora abana bae asibono ya mate ya nyagusira ereno bwoba na ni kijana alikuwa ananipenda sana ni kijana alikuwa na ukarimu wake kuwa na heshima wazazi wake kwa kuwa hapa naona kuna ungumu na kutakuwa na vita mingi sana hapa serikali nigo yaburiwe ko irali chikon na boigo abantu baburiwe weatanana nechisegi buna bana bamo nigo ryo mugondo igo babwenete kugenda goteke step uchi serikali negwate abantu bamanyete igo ryo mugondo ati amepotea na anjashikwa mimi nataka ashikwe serikali yongeni asifanywe chochote kuliwa ama wala nini achukue sheria mkononi mimi sina umbaya kabisa na yeye alifanya Kenya alifanya serikali wache imugambia hapa duniani na wakati atakufa Mungu akitaka na Mungu anajua kupitia hapo sira yake kuripoteria gitaseni kiao kiagetembe kuroigase kinyoro kia Irianyisi gutoka imeje wodi ya Bugika ebunge ya Kitutu Chache South ritira na igonkoro kwa Dipon Asanya abana gwetania ligana elimo abo bale seturetie wodi ya naime bunge ya Bonchari nigo banyora amegelio abo abana banyorire amarito amapema na sari biro kwabera nigo banyora amegelio asingencho yamange aibabere bagwetera no musekito Daniel Lontiri agotomanya obuna amatuka kwenye gusuka bobwatani au ni wagendrete no mukia bokoene kibuna ibigori bike byakinire hasi chimbwa chingiya na koroberia kibugima na babangwega ne kiombe ya the beacon of hope bakubwatirana na Israel CBO bionsi brense yelia boli re International Solidarity Foundation ISF nigo baligania umuroberio bokoena na megelio asabana inse yemake komi netanetato abwegati abo baetire buniria wichingincho au egati abo okoengerwa bali bobwata abana nabo boguletie amalito korwa sensemo yetureti meye wodi arena asebonge ya Bonchari county ya Kisii eliko bakonya komanya buna bakomenya abana baiseka abange kereba ikire gochakire myaka 13 mpaka 17 abange bagochiba tebongwa
bali gochi bali poti bewa marito abande bate iguna baiboli ba bachi konyuom nolio mweto omwana one troigaiga tobaege tobasemi erinde banyare gokwana obwene bwabo na bali batigire skuru abanyare hoendera na masomo na etabana ne skuru kura na secondary form to soma na bakona chief vocational training bachiko soma abanyore skill ukwana chinga kecho ni gobamenta buna umuchando bwa marito ne chinyomo cha mapema bado nolewe birengo bigura asorogongo rogusi nigo kugania nkororo gukubeka omukia asa megeria iga bundise igoro ya gender based violence alafu ni different forms na kibago identify na andikero ebintu buna ya violence chiaba nyorekanire na kibako enda ba report ngo babwente ko report tu mbaenda ba report ya the wrong person aba mislead asense mwende bake babana abo banyora megerio na banyora libagari gusanga negetaseni kyagetembe bateba ikigenge chiko bakonya boigo borukyo koganeko abo kwelikia asi chikosi au ndubune bigolie bibike challenge sinjiroro to wetera bono muno konyora abana kwa bwangu unanje bono bansomiri na nanyore to mwana ngatigire skuru njera mbaroro twatigete skuru abayibori barwarete nechi besa cyage tukatika nende bono nto konyara koirana bono twenge gwancha moto konye tuirana skuru nanyore to mwana ngaruso ngataya batingo nyara kwenda skuru lakini bono nataro kwegena na bongo ende skuru nindira na primary na bongo ende course inoda in future nyore nimbate skile bongo nyanchino mwanone ase homoroboliga abana banyeruka gwetani miemo nigo banyora amegerio ase boigo kuboligwa kwabekwa gochiasa baibuli kulinda abana babo batali gwanchiriria na gwancha bali tayari benyorire asomotego yiga na kulia chinjira choko bagendereria masomo ili bacho gwekonya asa matuka libosio nkurubutirigita seni kiagetembe kuriga se kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri obokoreri bw'obochenunkurwa ase chinyagitari ao negento abakenya bonsi baganitie bamenyi bensemo ya nyagichenche nigo bari ne kibako gokarmaga yekanisi ya Adventista koba letera obokoreri bwe nyagitari angena sebale una omosokito dipon asanya agotamanya ntubona ba Adventista twarure ribaga enyagitari ye igabono ejire dispensary level 2 enyare ko chaka gukora bokoreri warinda mama buna enchira yemo yegukenia ekirengo kyobochenu nabo igo gokonya bari bare nemechando ao ekanisa yege Adventista nigo bona babekire obokoreri bw'enyagitari ase kinyoro imeye wodi ya tabaka egotoka imeye bunge ya South Mugirango ya Ondabu James omuteneneri we kanisa yege Adventista alio mubera headquarters Sekef morobiri bwiri tukoria rero twabwataiga no koigora ematanat na boigo inpatient asenya gitari ya Nyagichenche. Na leo hii tumekuja kwa sababu ya jambo moja muhimu kile ambao tunaita the mission of the church. Mojawapo ya malengo ya kanisa hili la Kiadventista ni kwamba tunapohubiri tunahubiri mwanadamu akiwa kamilifu. Yaani inamaanisha ya kwamba physical, mental, social and spiritual. Na bonte kete koiraniria ekanisa kurwa sobora yo bonene ngambi yamono asinge njumorobya rosiri nyuma yoko ligereria abantu be kanisa buna bago chandika rero tubwate nse bwata muruira mange na korora ngambu yenyagitari yebega asinge njo gokonya abantu gukona asenyagitari yuri ya Nyagichenche nigo bono baroche ngambuya kuirania koboko gochia ase ekinyoro gusaba gwitonga asaiga ajaka gukora naende udumende iyere saidi yo yekonyego egokora ntubune kanisa yene step twimo kia sogo cyo gusabira sana kwanchiranga tigachaka gukora imirimo buna health center asengenjo yokoranga obokoreri bwabarwaire wasukira angene kenyoro kya Nyagichenche aiga nebinyoro byonse chiga kecho nigo bateba ngati bali gokonya chinkoro chyoka kurende nonya nemebere ikiranio bokoreri bwa Nyasaye
otobwate chinchera inye. Enjera entang'ani ne kanisa kuranderia abantu. Enjera ya kabere ne chisukuru. Koira bokoreri bo borandi asa abanafunse chisukuru. Enjera ya gatatu no bokoreri gwetera sinyagitari. Nenchera ya kane no borandi gwetera studio. Ase abangina baegwa libagari abene. Bona abangina bari murito guchakira amatuko 0 days mpaka baiboire mitienyi kianda. Mwaria ni gocha senyagitari ye nene asenge njo konyora huduma ya bwango egene mokonyeke mutari konya guchandika. Nanyirabo nigo barigania abantu bonsi batari na bwanchira libonde asokonyora bokoreri obwe. Imefika hii kiwango baada muda mrefu, so hata kina mama wetu wanapojifungua wawe na mahali pazuri ambao wanajifungulia ili kanisa liongezeke na tuwe na watu wengi ambao wenye afya nzuri. Abantu baiga bali barangia iga service ya chire nigeka netikero yomo ayenyora senchereria abuna nyasa nchire ko nyasa kuweni abantu ekemuika na ndo weni abantu asenjere yike mubere. Kuripotire kitaseni kia ukia gatembe kuruiga se wodi ya tabaka igotoke meya sauti mugirango ilitera na igonkoro kwa Dipon Asanya. Miamano Dipon Asanya nchoroboti urukuru asenseme yungu kuira pakase kaunti ya Nyamira abo ase echinsemo chipara chakire ko olimo nigo menyi bechinseme icho ba yakera serikali ye kaunti yumbi ya Asanya ncho kubanyora asogo chaka kubaroseria chipara ase chinseme icho. Rende chinga kichicho nigo ba gikeirie egetambukero karabantu bakobeka chibobi ase chipara echicha magana echichiko leta emebasukano ase chinseme icho buna Polycarp Ukara agotomanya. Igese serikali ya kaunti ya Nyamira egora ebiragita na wego nechiga halibu nenchire yemo yokoroisya chibara ase chiwadi oimeye kaunti ya Nyamira. Purubiri uyo asabono nigo gendrete imeye wadi ya Kebonyoru eyego tukeme ye bunge elia ya Borebu. Kurenganamo na MCA we wadi ya Kebonyoru asereta Vincent Benecha oyuro munyakirogo asokoligereria okoroishiwa gwechibara mone ebintu binde meye kaunti ya Nyamira. Nigo atogire getambukiro ekiga ekyomugavana we kaunti ya Nyamira aimugite munaba MCA unechireyemo yokoroisha chibara serigolirense. Chibesa tu agatumira soko chipara koros chipara koetera chi contract wana to koros lienusu yechibesa chiri. Egendo wana kitobwata chi machine jeto no kugura amafuta twaro chipara. Na se para bananchi bagukura ya salikira asinini na botoko tumekira kitakia enda kiara ngura because kira kitani. Kulingana munere chibara nigo charo siri wa tinsemo obuna bono biego echinde chichikunyara kwa chikoroisi wabuna chinsamo chiri cha Kebonyoru asebono mururi yogendrete ase chinsamo chiri acha mukumoni. Kire para yale metwe kire para yale miru no embono no ene njiri cha tangite kole mukuru biego ngobe kuchira omoro egendo gi atanga omoro mutarabe kwa abananji bamintu muroje nembura. Amenya baiga kurwa chinseme chiga nigo bagendre ko bakwego kiri getambukire kiga ase batogire umuruburi iga kurwa serikali na baigo gusegeta bananchi gotasalia chibara ase baigo bagendre ko bagusingerera buno korosi ukugwe chibara nigo korat kunyara kabako kororo byo bosombi igo bone bara mogendre ko beka iga ndochera we yasa njengo de yomugabana nyalibo tigagendre ko tobwati siga enjera artoroserie bara yabeire enjerengiya endagendre iga butambe karabe ga gutonyora endintu mugwati munyore wejenga kire agendre iga lakini mo takora magoso mubeke buna mwabekire iga mwali moke yo moro muno lepa na intwe pare ya karutu arosaliwe na intwe no murweire ga guta twabogori na magoke karo kanye pare tayo lakini bone para ko yabeire na intwe gariye guta bakasiko twa kona baba abantu barenda amagena babasa kosomba magena babasa ko korosi nande bitachiro bibiri babakobeka bi gutanga amaribegere bayanse gusalika ningana weigo omemsije gabwe wadi ya Kebonyoru agendre ko bwagusegeta bananchi koba abatwera rucinga kabagendrete kolorosia chibara astinsemo burubiri horat kunyara ko bagokorekana ase chiwadi chonse merongebe meye county ya Nyamira elio korobia obosombi ige paramo korro moro muntu isaneti buya go setere miria segete buya go senja bo garrakende ninche mogo complain ndorege nde because tutete pare be ko muchanga buya nande kire para wekebe ko muchanga wetane 6 inches
egera chipara chise chidumu no bogare boisaine chimita kianda Eginko ripoti rigetasini kikia wanjite kia Gatembe kurugigigaiga asikinseme chiga cha Mokomoni ewadi ya kiabonyeruhu ebunga ya burebwe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Karabaro terensemo ya magendero aba menyi ba Kyoge Nyakoe ward nigo itkolia rero abana bali batabwati bande n'abantu batabwati bande besokena kubwata ebibande egara bakwenyorera kigasi na kwerania sobochori bulebosio obumwaka 2027 aiga nigo aretwa nomo nto oyomo gusino musamali oyomo oyo orobelia ebande bya chakubwatwa ase ensemeyo dipo nasanya no alengekera elimo mnali gokorekana no twariganiria roboti orega Derek. Hello. Umurobili obwokwerikana kubwata ebibande nigo chakigwa ase kinyorugia Kyoge imiye wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu cha South no musamaria engana yagokerwa nabange Tuwakambia mana somo isimiwa Felix Atiza asenge choko toretere ibande torete irangega iga Korenta exercise yokubwatie kibande mpaka ngano mwananchi sio kitu iko rahisi nande bone yaro kiringa abantu baito mbabwati bande Umubaro bw'abantu nigo bwesokya bunenchireyemo yokubwata ebibande ekyo kyairera korokia okogania kugotarira ebunge ngima ya Kitutu cha South elio abantu banyale kuyarigania asobo choli bulibosio ase constituency ya itutu bwate chiwodi sano chionse pingo chikominyoka tole abantu bali batarabwate ibande babwate ibande ekegolia geke nigo bonogia segetwa wesokya ase nambe nyinge Nandura temo ntene inenkorigie kerogo kyo MCA Nyakoe ward 2027 ntaite ko encourage abana youth bonsi bacha sobonge muna basokire iga we take this initiative tobogori bibande gekogere yunero isiraya ito ase 2027 chikora youth ba Kitutu cha South bali tutarabwate ibande tigatobwate ibande nande tusuke motundu maitenga ubuya bweke bande nabo kwenda asonyore nga tosometi osabweke bande turueke bande okore gasi ase company gosa ase industry gosa ase mojengo so abantu ba minto my brother and sisters tigatoire nto bwate ibande kebande getoko mayangi kera okonye nonyena bo abasae ni gobale no gosemeria kwogokora amaunchirio nonyena sobrai ekero abantu babwatire bibande na kwerikia na kubwata chikura nanjango bakero mugambi mbuya mono asa konyara korete gente ke ground banta baketonyara kubwata ibande buna mo maete buya mono aso emane nene yokubwata ntune vijana tu esokire kubwata ibande morocho bogambi to bwate na se gase miaka gocha 2027 ndo twale esauti nene tonyare ko chenjo bogambi no bogambi bobe bokorekana na nene kero yo mukenya atakiri gutware gitambuliso egere igatokonye konyora uburai bwa mambie borobia ande unabigo chabya tokonya no ni chigas cheito no ni chinchera Gusangana Dr. Felix Atisa asenchira yesimi nigaerera ekirenga kya yekenene gyokunyora anana bagotu woikase binyoro ese sub county yetu manjende tukobuli banyale otokonya na kolente exercise kange nabantu use angene binyoro terinda baminto bali bataranyore bipande banyale konyore bipande ebyo asobora isi ege kogera ese matukona ara onchokananire abange baminto ko baboli ntibatabwatirike bipande batebanga konyorano ne transport yuko baki bosongo somosocho yabera ko nandi noroche na uchumi na rumwe komete abuna rende to kwante na obisakoru ese registration of persons to ko request banyare ko chese bitu hao ese constituency to yonsia Kitutu cha South banyare ko bwatia abaminto bali bataratwara ibipande ibindi banyare ko binyorera so wanye tubo tugende chi center wao sichuwodi chonsi chiegeka busero yatieko na Kitutu Central kuripotire gitasinikia ukia Gatembe kurega se kinyoro gia Kyoge kegotoke wodi ya Nyakoe imije bunge ya Kitutu cha South literia na igonkuru kwa Dipon Asanya
nagabono gotoira asensemeria yenkwana yirituko. Abana baisika abange kere baikire gochakire emyaka 13 mpaka 17 abange bagochiba tibongwa bali gochi bali poti bewa marito abande bateigo na baiboli ba bachi konywomu noli omwete omwana one turegaiga tobaege tobasemi erinde banyare gokwana obwene bwabo na bali batigire skuru banyare koendera na masomo na etabana ne skuru kura na secondary form to gosoma na bakona chief vocational training bachi gosoma. Abarimi kurwase kaunti ya Nyamira ni baburirie gwesonania nobolimi bwekerero ase echia avocado chekerero iligo kiniriga sa nobolimi ase ensemiga niga kwanirwe no moteneri bweli nani lia Kibkebe gose forest manager Moswati Teresa Mlati Fadgad Gesemba niga gotumanyorobote senchira yewikira Erio kogendereria kubasira abaremi gusi anene korwase ekaunti ya Nyamira baboriwe kwebwaterania n'uburimi bw'iki avocado chekerero echo chikoira egeka k'emyaka 3 yoka rigesa ryang'ea kororekana. Wajaribu sana kupanda hii hasa avocado compared to ile ya kienyeji. Ndio wamezoea kienyeji, lakini ukiangalia advantages ya hii hasa avocado compared to ya kienyeji, iko na advantages mingi sana. Baada ya miaka 3 wanaweza kuja wakoe outgrowers wa Kibkebe, watakuwa guarantee wanapata pesa. Ubutambe bw'umuti uyoiga nigore chimita isano chioka gocha inse kokoreng'aniwa n'umuti uyu butambe abange basumegete ase chinga cyabo utatiga iryo konyora amatunda ye nigo uganeirie ayebuna umurimi korenga riro bari umugondo o iryo kumanya imboyoki ugutumika ase ugusimeka. Kabla upande avocado kwanza unafaa uchukue mchanga yako upeleke kwa laboratory and then wapime waone mchanga yako inahitaji mbolea gani ndio isaidie avocado sana kukua zaidi. Ejiga nero enchira yekerero yogusimeka umuti uyoiga we avocado. Tuko na nursery, tunafanya grafting, tunachukua ile avocado ya kienyeji, alafu tunachukua Zion ya hii hasa avocado. Kuna vile tunachukua the primary leaf avocado ya hasa yenye imekoma, tunaenda tunaunganisha na avocado ya kienyeji, inaitwa grafting, alafu ndio tunakuja tunapata hasa avocado. Ase echiro yaye nigo kera ekiro ekoni wa igati yemia eyemo wika chishiringi emia eyemo na merongo ebere. Kwa mti mmoja kama hii yenye nimesimama hapa, tuna expect 50 kilos per tree. Alafu kumbuka tunauza per kilo. Na hiyo price huwa ina vary from 100 to 120. Tulifanya interplanting ya avocado na chai. Hiyo ni mmoja ya diversity. Tulifanya diversity. Sasa kwa hiyo shamba tunachuna chai na bado tunatarajia avocado baada ya miaka 3. Bado naweza wa encourage wa kulima sana sana wenye wanapanda chai huku side za Nyamira County na Kericho County. Wajaribu kufanya interplanting, watakuwa wanapata chai na bado wanapata avocado. Hapo watakuwa wamediversify hiyo shamba yao, watakuwa na mapato mara 2. Ejiga nimechando bagwetera kuna Kibkebe goikirania oburimi oboiga. Changamoto moja ni tuko na wanyama hapa, monkeys wanatusumbua sana. Changamoto nyingine tunakuanga na pest and diseases pia. So huwa tunafanya scouting routinely kuchunga avocado yetu. Tuna wadudu kama Persian mites wanatusumbua. Changamoto nyingine tena ukiangalia hiyo spacing yenye tumeweka hiyo 8x4 na 7x6, unaweza panda maragwe ama mahindi katikati. Lakini ukifanya hivyo unafaa uchunge sana juu hizo zinaweza kuwekea tena hapo hizo pest and diseases. Kiamua haupandi tena, changamoto nyingine ni kufyeka. Nenjira eyemo yabo yo kuimukia abarimi
anene asokwene kiabuna keraritu koko cha serinde bwenyorera bari ebisabu ebyo birabakonye asogosumera amagima abo kingo reporter Getembe kurwase company eyeiga ya Sasini eye gutuka ime ye county ya Nyamira Jefatigad Yesemba abarai kurwa chingongo ao ime yorogongo rwagusi nigo basemigwe ko bakonya bantu balia konyora kwa bokorense gose balia bana babo baitire na kini okonyora kwa bokorense aya nigo agokwanwa asensemo ya mungara se constituency ya Burabu emaega yomusamali omuyako mokonyo omwana oyomo oyo ise asirete gwetera ase oborere bwa kansa Polycarp Okara nigo gotomanya orbotira senchara ebekera ubutaka kurwase binyoroime nabwo bwirere mechimenge kugendera gutigara magega ogosemeria nkoleho chingaki abana bakonyora ogosirwa kurwase bali baleno muyobo gwancha Cynthia Mora Atei noyo mobwa baruki gwa gusoma se skulu ya Enkinda oyo ise asiriboge mabwaye kubatikana mu nuburire bwa kansa ase eyamatiaye yagendera ko bagigwetera emechande menene twanyora bakomo mugakana arara lakini rinde igarwa ruburire bwa kansa ugatomenya kimona bwakora kende gyonse ngyo gyateta senyomba igatwa busete pi timbo atimo tuna magega timaitina kinda alenda abana nonya nabo omwana siasa asiretajara nyandika nigo aisona nigati na kunyara ko bagakomusira umwana yigana kuliranga nachi kunyara ko bagakomusome gwikokorire eskuru yaye asoma yatali bobe naende kero tato mwabale ngenya gitali igale kona komotaina Sintione yonta itosomero munyagitali yando rarige mikia banyagitali bagokora igekera rari tena muriere to mwando agatebo mwana oyo asomero bunyagitali ige gotoke sabantu bali barabataka no abana bangende bagotoka bono likugusikira giseme bana cyo tokonya nche namwire mbeke koro tokeria buna twarenga abataka nteme gokonya abana bataka imbabwatirire mpaka bakore skuru na rwaka bati kumukisa kukyabo nigitambukiro eyamategeka yatogire na kugendera kubulia barayi bandi bali no muyobo wancha okorabo eli kubakonya abana abo bakurose chima amatechitari kwenyara elio kugendera gusaseria ekero abamintu basoire bakubulia emirimo nendo omuntu arekanire engenchi neyo agatokonya nentu tokoba nyuma yaje kiagera tomokonye paketaika omwerio naende ekera asoire bosio nabagoche kunyura ng'abantu bamintu bankonyete korenganamo na nyandieka uyu manyakante buna echate nigo agendere ko bagakugania abaraime ye county ya Nyamira kwenekeria abananchi amagendero gekogera naro babachorerete haso CMCA cyari gutigamangana yebisege byebikebike bayikaransamu bareta mauni kiromonto atwari proposal yaya indi banyana konya abantu banyamira county nonye nabo nigagendere ko bagakugania bomokwenekiwe ye county ya Nyamira elio county ya kwegendereria ke magenderero erikalie chisegi chakira engaki veko gweyanji kando bali batochora tachikura babachora tachikure kemambi bakabuka mambi ingire mwanjira banyakorera yandika nigatebira samatukali bosio nigarenge tukokoro botaka kurwase binyoro aho imeye wadi yiga ya kyabonyoru elio chiamate chiegendererie kyabonyoru asibono ye ikire gete abantu abangai igete abantu bare very creative igete kyamite abantu babwata maono inga keria twakire turabana tokonda roche amangana ari yarire inga kiri twarenge mechi tori konda school boni gwenda toko kyabonyoru niga ne tyo muntu ore observed ginko reporter gataseni kya ubwanjete kya Getembe kuregase kanyore kya kimanya kantemna lya mungale imeye wadiga ya kyabonyoru ebunga ya Burabu county ne ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara Okara no tugukara seriega no tukurira gabo asembye mona singinchi bali babwatira na mona intwe abasaki baito Dipon Mosakito Ontiri Mosakito Dera Fatgad na bons bali tobwatira na ritko lyara ogochakera Matilda then oche omuntu kurukwa Ototo na bons banga sensemeri paka Amos
na Fred no barenge ekaro Wilson arenga sameli ye chi sign ose asen sameli manyere mwensi naba ya more no na singi chokurigeri wito kwao kwabera mona ntupaga chigagichi ankyo neritko will be here kumanya una abere kurwa ase chinsemo ao ime nesko ya gusi mwensi naba ya more. That is why we are always here. No ntaito sabo kwabera singi ncho kionga chinsebere getagochera asinginchi tirafu eyarenge enkomu tutarenge kunyara kobeke gentekanene ntwakonyara kuribia na intu twatunyatorebia nage karta tebera ni biega kuruko mkate nok ankyo niritko otkobia nyasaye tata kora korende agwa sesemi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayenyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere sinigwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo korigererio mubero